otoma aileŋ ŋes ekakiror, eminista lo eyait akiro na atumunak otoma ainosi Teso koipiten arai bo nat Teso Cultural Union, ice ejenete kapa ICU. Ijai lolo apotu adomut ebalua aparasia adis kau, na iwoloitor atumunak kede luce ituŋa abunere ne Kampala, Lugalo, anu aitodiar ipiten lu ejaas oni, kapanyo, kape Iteso. Iworoto agore kene egitigita, konye lolo erai lolo na Iteso. So, idum ebalua ŋon apotu esunyakis atipet adumun ituŋa idis lupe ipedor adumun kapijeni, anu abunere. So, ibu apotu kwana ajaunos kede akiro nu epol noi, na sodit erai aitodiar ipiten wok. Egeun okal, inyo bo ejatatar ekal? Ekal be, inyo bo egeun bo ŋesi biai? Kaide yon, ijenon cut ejokan ebe, ekal egeun kede awijo, egeun kede ere, egeun kede inyamat lu ejaas toma okale ŋoni, edula, ejai, ejaasi ituŋa toma okale ŋoni, ejaasi, ejai neperete akokore, nidarere akinei, kapon erai lo nyo, lo Tesot. Ŋesi akoto yon aitodiar, koto aitodiar ere lo Tesot. Do bobo inonosio ba niswamao, katanati edol ayaun aberu. Biai ebe emanyere aberu ŋin? Biai ebe isupunere? Biai ebe emanyere? Edaun aimanya, ŋes be eyaun okal biai? Inonosio ba niswamao iyauno ŋes okal. Lu ijenon lu ejai ijuku ŋun, inonosio ka ŋun kere, apotu koikisai, apotu eswamata. Apotu ba anyut be, inonosio ba ni iswamao, arai idoun ikoku. Nibalon ba aipudun nyo, aipudun akeran, aipudun ikoku. Apotu anyut inonosio da. Apotu ba anyut inonosio. Kolo be Muharamu lo biai? Biai iswamao iboro ŋul li apotu da eswamata. Apotu da bobo etodiasi epone inyamata wok. Ejaas oni inyamata ne lu kere lu Teso, lu ebakait ebe lu Iteso ikete. So, ejai ne, ejai sisia, ido apotu anyut inyamat, pepo, apotu anyut ebo, apotu anyut akiriŋ, apotu anyut emaŋira, apotu anyut akobokobo, iwanyu ecadoi, iwanyu akiteŋ, iwanyu ecomai, iswamau da amurit. Da iswamau inyamata ŋun, ijon keda atapa na Teso, ijon keda atapa na Emuogo, ijon keda atapa na Acok, da oni kere inyamata ŋun kota ejaasi. Ido da, epone ŋesi isodi, ibodo bera ni ejaas oni kapanyo, litodutos aoka kabakanut kapanyo, kapateker, kape Iteso. Do bo oni isipokini bo oni iŋarenok wok bo biai? Akesipol ebe eŋisitai ebe, iswamautu abolian itodut ni itodut ŋai papa, epone eseunere papa Emorimor. So ne da apotu etodiasi, ajeni eoŋ anataputosia ŋun ejaasi, apotu etodiasi epone isiboikinere papa, epone eseunere, epone iswama asapan, eda aswama asapan, do bo isiboikini ŋesi, do bo ŋesi ake kabakanut, arai bo ajakanut ke, ikoni bai, kejakanut. So, apotu adautu ŋun kere, aitodikisi kere epone iswamaunere, epone ebunere, teni papa, teni isiboikinere papa, ai, omakuku ke. Apotu adautu akiro ŋun kere aitodikin kes. Aponi bobo iŋisis ebe, nyon bi aanyuneneta ŋun, arai bo iboro ŋun litosoma okal, lu kolo kere lakwana lu einono. So, apotu anyut iboro ŋun, na eda ajeni eoŋ ebe ebuni kwana toto na ipiten alimokin oni. Akiro keda ekon position otoma ICU. Eyalama noi, eoŋ akakiror, arai eoŋ minister na einono ŋopiten, ejeti cebe kapo Teso Cultural Union, ICU. Akoto eoŋ aisialamikin noi lu lu Leisure Farm, ebe iyalama iso noi kwape Iteso, opon onyarare iso kwape nadaun eka minister ener. Isomasi iboro lu ipuane Iteso, yes lu mam etane, apotu etodiasi inyamat. Inyamat dau eminista ener ice, konye apotu atubutubot akokorei da konu Teso. Nesi ibore inyamat lu ajaasi, emuna ajai ne, idumuni jo ajai ne, anyamata, atekeris ne yace kere anyamat inyamat wok. Iboro itosoma toma okale, naarai ekale, ikamanara ebe, ojai ecoloŋ, ojai erite ilipitar jo ibore, ojai akaŋas ŋes enyaritai amoru, ojai ekisu, ojai eciret, nes ebakai elepit lo icirere, ojai akon wuj, ojai ekon esecurity leader. epedar iboro ŋun, naarai kolo Etesot ajai ke ebiro na eluŋurur akou kede ke emachar, ŋes edar inyo, edar iboro ŋun. Ojai ne ebukio iboro kaponat erabisifit, ajai neni da opon itodiarai, ojai edula, ne iŋat ji ikon ibore oni Teso, ikoto nakapakin ebe ŋin treker, ŋoni kare, ojai edula, naarai edula ŋon, ŋes iŋat aji ikon iboro, kwap natemono, emaido, imare, emuogo, ipedori jai keta kona cok, ipedori jai kirididi, mera popolai, nepitata kwana koli jai on kede idula, ajas inyamat. Ŋes iboro nue etodiarita ne lu epu noi noi. Etupakinen aboliasio nu ajasi, idaŋalit sako gane na Atesot, aja ajosi, aja ekiriakiria, aja ine, todiarita aboliasio nu epu noi. Opote so, apote do aitodunere apapa. Ra apapa aja etogo lo adukit aila apesur. Apesur ŋun, eras apesur nu adolo edukone. Nelos apesur ŋun ener keda ija kec. Nu atoto akuriakat ener keda adwe lu pesur. Di mara nue aunties, nu ija, ŋes neras keda apesur ŋun otoga ŋon. Aimor, aicor, epol ejar edukoni. Mam edukoni eras aina isulokin itai, mam ber icoritai jo. Mam jijeni nu epuan eja nu ija. Kwana apesur akwana ibugana, epicoras okesi da. Apesur nu akwana nu ejaas obugana na atwakiasi naarai nu aija ŋesi kolo icorete so. Mam ŋun apesur ejenite, ekot apesur nu, akote ŋaisiket ŋin apesur nu Teso kere ebe, oboŋutu kau, neja nu aunties, icora tau, nesi dum naje ebe edukoni lalo, melo seŋetakin, naarai mam icoritai jo, mam ijeni isoma ijo. Iboro lu, nikara jamini sana ipiteni, iboro lu isoma sani, wor bi ŋares iboro lu da, o district lo Teso. Eyalama noi, aiŋiset ŋin. Ebe kwana lu ija ne, ebet kwana sa irimor. Kaŋol district, aitodikin, aisisianakin idwe, nu edau sa aisisiau na ne, ŋes kwana nu ebet sa aswam cut, kwape ŋototo ne inono. Ebet ŋa irimor osomeroi, aisisianakin atur na lolo, ebet ŋa irimor, even burials, ates na ilimor jo, okanisa ilimor jo akirot na ikamte inono, kwape ŋototo na inono. Ŋes nu alosa ŋatupakin aswam ne esisiaŋanio. Aparat ne inono, ara kuti Teso Heritage Otesa, ŋina, ye office kon ŋopoŋon, akiro ŋin, wor bijaro, apo jaro aparat ŋin. Apote ŋalimon jo be, eyalama ŋa nu aiŋiseta ŋin. Ija kopani so ta iboinikin meetings, anu aitetenar apar, ne yapie, odoco apak ŋin adolun. Na ebe itorite no, ne Iteso kere iriam ne baka Heritage Days. Ne itodiar na aswamisio nu akonyo, akotekerin. Eyapie alomun apar ŋin, eyalama aiŋiseta ŋin noi. Dobo, apar ŋin ebuni kwana, ara ibo ebuni, lolo esone district lo, dobo okaru ŋon district ŋopoŋon, ebuni arimor ice district keda ara ibo. Eyalama noi, atiasi lola na, ebeti aijulujul, naarai college Heritage Days esomanu nace apak Soroti, dimi kunyakin bobo ne epianin. Bene lasa kune district lo ikunyakita anin, so that terakiro ŋun kere kacakinos, all the districts should be expanded. Nesi ebeit, mam era boŋo boŋo ai, Soroti bon mam. Yeah. Message na wacha ne ejasi Iteso ŋina tomon ka keda audicet Teso kere yakiŋa. Akote eoŋ ai malesi Teso kere nu ejasi kiŋa bune be katuŋa. Agiare inono. Inono kolo, ekoto natupakin inono sine lu kolo. Nesi inyakuno abar Teso, ŋesi inyakuno acoa Teso, asioman ŋesi elacet. Kolo ni Teso ŋesi iŋarit toma owai lo asioman. Ekoto natupakin inono, ne isomoni akore wu, ibore ne baka egurupu kolo ajai. Apolok ejai onabar. Dumuni je ebe isomat ituŋa ebole, elemuni ibore ne epol asakunore. Dodi ibore ŋini ŋesi egwelaro na anu ainyo, agwelar na anu aitosoma okonyo, okidwe. Iteso alem asebit, emorikikinos. Ŋesi abala eoŋ otoma atekera na Iteso Cultural Union. Eyalama. Ŋuna ka, eminasi no atupit iboro lo inono. Kajer jo office ŋol atumunak, ani mana peta bika etio alu ayaun atumunak, ibopit iboro lo inono lu. Eyalama noi. Ejai napeta ni da egwaikin kwap, nasodit ŋesi, aiŋolia yatumunak ejai kesi rwanare, ejai losemero, ejaas lo ejaas ore. So, luijao ikade lo ejaas osemero, ejai kede aitetenar abuŋet na TESDA, Teso Students Development Association, anu esikapit ŋa ejok, ne da kopane idau egwaikin office kes da ŋina, Iteso Cultural Union ojai office ka, tetere epatana aimaniman. Ejai ibore ebakai ebe cultural festivals. Ejai aitemonokini anu ajaun atukonokineta na atumunak, na ebakai ebe youth cultural festivals. Atukonokineta na atumunak, ne epote atumunak aswam bo lo edeparos lu. Epote kesi aitodiar inonosio kes, aitodiar abolia kec, kede da igebo eprogram ainapeta. Nu kes abunere ofis ŋina, ejai iboro lu ipu lu mam kes ejenete, ejai iboro lu akolosek, lu ejok ice, lu ejok, lu kupan ipero ikwaikinai aswam. So idau aigwaikin ejaas iboro ŋun, ejai ainapeta, anu aanyun ebe epote kes ofis, aanyunete kesi, isisianakinete kesi inyo, akiro iboro ŋun. Ido ejai bobo ainapeta, nu ejaas ebe ekoto atumunak da ojaas oŋarenon lokai, lo atukot na enosi Iteso koipite naarai bon at ICU. Neda iwanyuna lolo ni eminister erai lo atumunak erai lolo inyo, atumunan. So ikoto ayaun atumunak alipu olomut ai, olomut atukot. Tetere epatana oni aijen inonosio, keda aijen nu tupitono, kede da itetenari inyo, itetenari ipokesio lu inyo, lu atumunak. Ŋesi akiro nu ikoto aswam, ido ikoto ailip lu atoto, egeuna ne ejaas lu atoto kede lu apapa, aisisianakin inyo, ikoku, arai bo aisisianakin idwe kec, inonosio lu atekere, kede da nu tupitono. Lu atumunak ŋul ejaas kiŋa, lu mam ejaas ore ŋina Teso, opone bo isukunyete kesi da, otoma asumisinei lu itopolo inono. Kata Kampala ne, Kampala ne ejai atukot ni da apukori, ni ebala ebe atumunak lu ejarete o Kampala, atumunak lo KCC, KICC, da iswamaun atukot ŋina ne, ido atukot ŋin ŋesi ibuni kwana arucokinor kede anu aswam aswamisinei nu ipu ane o Kampala ne, naarai idau bobo ajen ece report, bari okatumunak ice, epote Kampala, olomainit amata, mam bobo esiomete da. Naarai ijukuni jo bo asioman, elosi idwe kwaikinai apar. So, ikoto aimorikikin keda atukot ŋin, anu aanyun ebe itetenari inyo, itetenari okatumunak. Idumuni eripoti, idum eripoti, apotu atipet kwaikinai aitetenar. Kede da, lu ejaas kiŋa, kati iŋolia jo Britain, iŋolia jo South Sudan, abore, iŋolia jo South Africa, ejaas adaun asipokin ambassadors, arai bo ituŋa lu ijukarai ŋina, anu aanyun ebe iswamao aipiten. Ido ejai bobo akiro nu idau bobo atama aanyun, ibore bobo ice enaya atumunak ejalijali noi, kata alomanar akiro nu mam ejouka. Ŋesi na sodit, amam ekatumunak ibolo iswama. So, ijai omom ebe, aswamautu skilling centers, arai bo nu itutuonorere idwe aswam nakanin. Anu aanyun ebe, idumain kesi ibore ikotai, ibore iswamaete, anu to keep them what? Busy. Ŋesi akiro nu itei, kede ace da, ajeni eoŋ ebe, kairiamunun oni, ebeit nu ipu. Ejai program ne ejai papa irimor Teso kere, kaŋoni ebuku. Ŋoni buku ebeit papa kwaikinai. Okaru lo, ebeit papa erimor. Ido ebeit ageun kede Nyakoi. Ŋes ebeitor ageun. Ebe geuni kede Kapelebyong, Amuria, Kaberamaido, Kalaki, kede Katakwi, ŋesi geuna. So, ijeni ebe, kwana eprogram ŋon ebeit papa adolere teni osomeroi. Ido ebala papa ebe ekoto ŋesi aitisiat asioman. Ŋesi ebala papa. Ido ajeni eoŋ ebe, elosi ŋesi kwaen, atumunak ebeit abolia ekiriakiria, atumunak ebeit abolia ajosi, atumunak ebeit abolia ekikik, kede etidada kere atumunak ebeit kwaikinai, ebeit abolia. So, iyauni inyakuni inonosio, nejai inyo, nejaas ituŋa. Ido, ikoto airiamun kede ipolok atekerin. Aanyun ebe, biai bo imorikikinor, anu enyakunu inyo, anu enyakunu ipiten, anu enyakunu oni, amina aokaŋajep, amina aok inonosio, kede amina ibolo iswamona. Akoto eoŋ aisialamikin ituŋa lo Kampala. Noi, apotu etodut amin, apotu lolo ne, otoma apak ne euriana, ice cepakit alimoin ŋipeŋin da, kede kwaikinai, kede akerun. Akesipol ebe ejaasi, eminasi inyo, eminasi ekesi nono, eminasi kesi ipiten. Ŋesi ikoto aisialamikin ituŋa lo Kampala, lu ejare, Iteso lu ejarete o Kampala, ebe eyalama noi, eyalama egaŋ, ido ibuni aomom bobo egwaikin do oni da kaponi, egwaikin aboliasio wok nu inyo, nu ateker, ne. Atutu akiro kon lo awasia keda bodo, ariji itwal kori amal noki aina. Yes, akiro kanu awasia, akoto eoŋ alimun da amun ebe, Ikateso, iyalama noi, yes lu ipotu, konye next time arai ejaun akiro katanu, ekoto oweara aicut noi kodoco, aitoritor adverts o radio nalimonor, tetere Iteso lu ipu iyatainos lu ejaas Kampala. Akoto eoŋ mam akoto ayara einer nu ipu, dimar akoto aimal, papa Emorimor, papa Iteso, Paul Sande, Emolot etoma eleŋ, nepe keda Akaliait, ministers kalu Iteso Cultural Union kere emalate ŋesi, toni councillors, nu isomaete offices kere emalate eoŋ, emala eoŋ okilen ka Alominat Odeke Alfred, yoga jebera aidar iriaŋina, kede idwe ka kere ka aileleba, amoraka ka kere keda aileleba, emala ateker na ikomolo ilomuna ebe iyalama, iyalama aidar eoŋ, Emara ateker na inyako ebe eyalama orun eoŋ. Emala ateker na ererak isuguro ebe eyalama aidar eoŋ. Isirereŋ ŋes papa kere, eyalama noi.